Lirio iti tanap. Pinapalabas. Nagbaligi dagiti pasurot ni Senyor Pedro anangagaw iti maladaga kini Ursula. Inkadeng da nga ilemes iti adala mapasat ti karayan iti adda babae anang laped kadakwada. Iso ni Magdalena. Impakpakasin nga itadalangan kan kuana ti ubing. Sada pinataray da ito'y kabayatan apalpaltugan da. Naispal nga rod ti ubing. Nakita ni Magdalena tinaiburda iti lampin ti maladaga. Itagagayem at tuyin tituloy tinobela tayo na pauluan. Lirio iti tanap. No kasta, anak da ito'y ni Olivia Liberio. Ngam, apay akayat nga ilumbas dagijay alalaki. Kaya't ka amatakwatan ti kinatao da ito'y nga uming. Adda na iburda iti kawas na. Kita akman. Jubilarde. Iso nga tada ita tinagan na. Nalukag. Agsangitan. Mabiit lang baby ha? Ubaan ka. Manang Lusing, ibatik man dayto aywan ko nga ubing, tainak ijay sentro. Inak man gumatang itiga atas na. Sige Agyamanak manang. Sige, ibatim dito yan ta aywanak. Mas daawak ta dameten aywan mo nga ubing. Anak ti kapsat ko manang. Kasta ka di. Adda ko maasikaswak biit ijay sentro. Kalpasan na, inak to gumatang itigatas na. Pagkabakabaak iti dayto yung aramidak. Numagan natak. Adda akon dito'y Buena Vista. Nabanokak. Nagadayo ti pinagnak. Agturungak iti Hacienda Liberio. Iti Hacienda ti pamilya anatambangan. Ijay ti inak pagdamagan. Apo! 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 Anya, masapon mo, basang. Tata, mabalin ka diti makiinom iti danom niyo. Danom? Sige, mabit lang, taikang ka. Ay, no kayat mo, basang, umunag ka pa ya, dito'y kalapaw ko. At damat ka ti pagtugawan dito'y. Ay, umunag ka, ta ginanakapay, nagbara di tarwar. Agyamanak, tata. Kasla adayo tinagkapwang basang. Sa dino ka diti turungam. Kwa, tata, adda ngamin sapsapulak. Tigayom ko, naamamok idi ijay sentro. Olivia Liberio tinagan na. Kunana idi analawa ti katalunan da. Adda asyendada. Iso akayat ko kumati agpatulong kan ko na. Saan nga tana amuan? Tinapasama ka da Olivia. Sa anak ka di nagbidot itinaturong, tata? Saan ka di adito iti asyendada? Napanunot ko ngamin ta agtrabaho ko maiti asyendada. Ay, uwain. Dito iti asyenda ti ibagbagamanagan. Palasang ko. Angam, awanan ti sapsapulang matao. Awanan? Apay, saan mo ka di anadamag tinapasamak iti pamilya dahil di Senyor Juanito Liberio? Anak ay ramanan ti anak daan ni Olivia? Balasang ko. Pinatay da ida. Diyos ko. Kwa,
Diya ka mo akas ta, tata. Gaputawan mo't ngamin radyok apag tenggak iti damdamag. No kasta, saan mo gayam anadamag? Saan, tata? Kat, apay, natayda ka di amin asa nga pamilya? Wine, ingam, at damay saan at da. Isu ti anak day di Olivia Amaladaga. Diyos ko, nukasta, isa tayo maladaga at andani taing lambas. Ay, nakaamamas tinapagtangda. Ngamang namnama kami at agasyanda. Asapay lakuma. Tagpulon tumot lang ti kriminal. Diyos ko, kastagayam tinapasamak, tata. Kastagayam, nakakaasim at gayam ti maladaga. Talagsapaan na ulila. Day tatipod na balasang ko. Nyamita, addan iti poder da Senyor Pedro ti Maladaga. Adda itan iti mansyunda. Senyor Pedro. Wine, ti kabsat, day di Senyor Juanito Liberio. Addan iti sidong da ti Maladaga. Undas day jayan anatakwatak. Jakun takwaten no asino dagi jay lalaki adandani ng ilumas iti Maladaga. Tiaramida kita, kat aywanak ti Maladaga. Padakelak, kat ibilang ko kaspod nung anak ko. Agturong ako ni jay sentro, tayo nakgumatang iti kasapulan jay Maladaga. Diyos ko, tulungan nak, tapno maprotektarak ti Maladaga iti anyaman adakas. Siya kung tinangyag iti kanam dito'y seledyo iti apo ko ta. Ala, mangan kan, Lorna. Oh, Sige, mangan kan. Rumarak matlaeng, taing kami iti asyenda. anyan. Saan akon ang makagaraw iti bukod ko apagtaangan. Nalablabas pa'y ng balod ti kayarigak. Pagkaslakit din nagdakkel ti nakabasulak. Takanayon ang mabambantayan ti garaw ko. Agam ala, agtong palak pa'y laeng ken ni Pedro. Addanto ka nito ang makalibasak dito'y. Tanga trabuin. Namjak pa'y laeng makaturog amang pampanunot iti amin. At imaladaga adanda ni inlumas dagiti dakas alalaki. Kat iso ti anak day di Olivia Liberio. Aging ka ita. Agsubli-subli pa'y lang iti panunot ko. No apay akayat da nga ilumas ti ubing. Asino nga tadagay tiyay alalaki? Jak ngaminan kinaado tinagdamag iti lakay ang nakasaritak iti asyenda na panak. Tamangan no agatap. Nasaysaya atan nga awan ti makaamong adda kanyak ti maladaga. Ay, pilitak man laengan ti maturog. Adda ko maibagakan ka. Anya dayta? Ikarik asa anak nga agaramid iti maikontrakan ka. Ken sa anak meten arumrumar no awan kadwak a taong. Anya? Aramidem latta ti kayat mo. Kat awanen bibiyang ko. Isu adinak kumantratuan na akas labalod dito'y mansyon.
Bay anak nga aggunay diti mansyon. Sige. Nalakag matkat akasarsarita. Basta agtungpal ka iti karim. Ngamin, no di ka agtungpal, ammomon ti pagbanagam. Uwen, Pedro. Agtungpalak iti pagayatam. Ikarik dayta. Ay na, nakaay-ayat ka talaga, Jovelarde. Anak, agawa am ti dumakkel, anak. Ibilang ka akaspod no nga anak ko. Katnanang ko namtumatan kanya. Agawa am ti dumakkel, anak. Naisagana mo ti balon ni Alex, Lorna? Wen, naisagana kon. Kan nagarmusar meten. Mabalin mon nga itulod iti pagadalan da. O sige, itulod ko ni Alex. Alex, iyo! Umay kan, tayo tulod kan! Lolo! Intan! Sige, Lorna, inkamin. Kasla kaano laang day di maladaga ni Alex. Ita, addan iti elementarya. Addan iti grade 5. Kat aggraduarton iti elementarya inton umay atawan. Nangato matiis ko mo iti daytoy tesyo, anak. Una na? Ay na, nalaing kagaya man ako. Una? Kasta Sakti kalaingan nanang. Nagsaya atan anak ko. Ala, say-saya atam ti panagadal mo, ha? Taaramidak ti amin akabalak, tapno makaadal ka. Una na? Anak ko. Ha? Inarakop nakmatan nanang. Ngamin, ipatpatag ka unay, anak. Ipatpatag ka mat nanang. Nakaturogan ni Jovelarde. Masirip kan nagagat maubing. Jovelarde Santiago, tinagan na iti pagadalan. Impasurot kon ti apelyedo kan kuana. Gaputa iso ti maiparbang. Saan arumbang nga aramatan na ti pudno nga apelyedo na? Sana bale, kapag sayaatan natin naramid ko. Baturo kak matay. Apo! Apo! Nay, kasino ti masapul mo balasang ko? Tata Luis? Ha? Ay, mabit lang taik katag ti belok, tata. Oh, mailasin nak kadipay? Ursula? Wan tata, siya! Ay, umay ka. Mapantay ti unag. Di tati pagsalitaan ta. Ay, kunak no asino kay tayan, Ursula. Manumat nga mina natawan tinapalabas. Ngam itakala nga si Marungkar. Wan tata, agpapaayak ita iti may sa abalay tibak nang ijay abag. Abag? Nay, adayo day ta lugar Nakadanon ka ijay lugar? Wan tata, nagpakadak iti amok nga da sarong kara kapag ayam ko. Kat pinalubusan na. Ay nasayaat nga rod ano kasta, Ursula. Italaang nga inmadakak diti Buena Vista. Tamok analipatan da kung dagiti pasurot ni Senyor Pedro. Ha? Kat, kumusta kayong diti asyenda, tata? Ay, kastoy lata.
Uray lakayakon. Ang napigsak pa ilang agtrabaho. Kat, ti ubing ngay, tata. Ti anak day di Ma'am Olivia. Kumustan? Diyan ka mo, Ursula. Diyan ka mo. Gaputawanan ti damag ko kankwana. Anya? Namin ano anapanak nagpalpaliiw iti mansyon da Senyor Pedro. Nga may salang nga ubing ti makikita. Awan sa bali, no di ti apo da Senyor Pedro. Ti itulod, ken sukunan na iti pagadalan. Ha? Kat, tingay anak day di Ma'am Olivia. Ayan nan. Inagaw, idi dagiti pasurot na kanyak. Pulos nga awan ti damag mi may papankan kwa na, Ursula. Anya? Diyos ko. Amang ano, no pinatay damatan. Day tamat ti atap ko. Ngam, saan may nakayat ti agsaw? Ni Apo Diyos langan ti makamo ang mangusig ken ni Senyor Pedro. No amoyo la kumakanayon ko malaglagip day di nga ubing, tata. Awan, tinadamdamag mi maipapan iti dayja maladaga. Ket no impapatay ni Senyor Pedro, isulangan ti makamo. Sungubatan nanto, iti Diyos dayta. At daytan ti mansyon da Senyor Pedro. Malabsakon. Agpaliiwak pa'y. Itaak no sino ti mabalin ko akasarita dita ababaunan. Ha? Inlook at dati gate. Ha? Mabigbig ko tinagmaneho ni Senyor Pedro. Adda kakadwa na adwa alalaki. Maysa iti sangaw. Sa maysa iti likod. Ha? Ni Senyora Lorna ti mangirikrik iti gate. Senyora! Senyora! Mabitlang! Senyora! Senyora! Sino ka? Senyora! Siyak ni Ursula! Ursula, si ka ni... Wan, Senyora! Siyak! Kumusta kayon? Ursula! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwan na denggen, tituloy tinobela tayo na paulwan. Lirio, iti tanap! Lirio, iti tanap! Tinapalabas, natakwatan ni Magdalena at imaladaga nga dakan kuana ket isu ti anak day di Olivia Liberio anay raman iti pamapatay. Gapo iti dayta, inkadengnan adinan ipakamu iti sabali nga addakan kuana ti ubing. Naglabas pa iti tawtawan, addan iti elementarya ti apo ni Senyor Pedro. Ipatpatig dalaunay daytoy nga apo, ipaay da ti amin akayat ti apuda. Itimat asyenda, si marungkar ni Ursula. Dinamag ni Tata Luis ti may papan iti maladaga nga inagaw dagiti pasurot ni Senyor Pedro kenkwana. Kunamot ti lakay, apulos nga awan damag na may papan iti ubing. Inranta ni Ursula ti agpaliw iti mansyon da Senyor Pedro. Itagagayem, adtoyin tituloy ti nobela tayo na paulwan. Lirio, iti tanap! Dayjay! Ni Senyora Lorna dayjay mangirikrikap iti gate! Senyora! Senyora, mabitlang! Senyora! Sino ka? Si ka ni... Wan, Senyora! Siyak! Kumusta kayon? Ursula? Wan, Senyora! Kumusta kayon? Nabayag ka saan kayo nakita? Gaputa pimanawak ditoy.
Umay ka. Umunag ka. Tara, sir. Sige, Ursula. Agpalamiis ka pa'y. Agyamanak, senyora. Senyora, adda ko madamagak kada kayo. Katsapay ko mata didak paglibakan. Anya dahita, Ursula. Senyora, kayat ko kumatagdamag. May papan iti anak day di Ma'am Olivia. Senyora, sipod inagaw kanyak dagiti pasurot ni Senyor Timaladaga. Pinangtaan dak. Adyak ka no nagpakpakita pa'y. Nagbaligi da nangagaw kanyak iti Maladaga, senyora. Panggap ko idi nga ipanaw. Tapno siya kon timang padakal. Inagaw da. Ita, senyora. Kayat ko tiagdamag may papankan ko, ana. Kan kayat ko makita. Anya itaan ti ibagakkan ko, ana. Nalabit adakkel itan, senyora. Agtawan siguro itan iti sangapulo. Wenno, 12. Ni, apay ngay, senyora. Apay adi kay agtagaray. Ayan ti anak day di Ma'am Olivia. Ladingitak, Ursula. Gapo, tasaan mo ang makita. Ha? Ngamin, saan adito'y ti pagnanaudan na? Anya? Sa dinaw? Addan ija syudad. Impaampun ni Pedro iti gayam na abak ng nga awanan anak. Anya? Anyan? Apay nga impaampun dati anak day di Olivia. Naulpit talaga ni Senyor Pedro. Diyos ko, sa dino man ti ayan ni Juvilar di ita. Siga ko man ti mang tartarabay kenkwana. Ket, ipalubos mo ka di nga agsabat to ti dalan mi. Ay, ituloy ko ti magna. Aging ka iti nagsapalan. Aguray ako ni ti pagluganak nga agpasintro. Ket, pulos asaan akon nga umadak dito'y alugar. Pulos asaan akon nga umay dito'y Buena Vista. Ay na anak ko, jak kayat nga agadal kay tiday ta karate. Awan kanayon kan amabannog no kastalaan. Sa nabali nanang, ngamin kayat ko ti makadal. Siyak lang amin ti san nga amo ti agkarate ija Romy. Anya? Basta nanang, kayat ko ti agadal iti karate. Palubusan da kumamad Mala, sige, palubusan ka anak ko. Ngam no saan mo to akabailan, isardan mo ko ha? Oo nanang. Alang aruden, ingka agpulasan anak ko, tamangantan. Nakaluto akon, itay simangpad ka. Oo nanang. Malaglakip ko ni Ursula. Rinantana ti imay mang kumusta iti anak day di Olivia. Diyos ko. Naglibakak kan ko na. Saanen arumbang nga ibagakkan ko na ti amok. Saanen arumbang nga irwar ko pa'y. Iti kasta, maliklikan ti riribok. Lorna, apay nga da ka dito tirasa. Anyo ti araramidam dito Pedro. At dan sakit di pampanunutem. Awaan. Sa anak nga minamakaturog. Iso akayat ko ti agpaangin ditoy. Ala, sumrek ka ni Tiseled. Rabiin. Sige. Panawan ka nga ruden ditoy.
Manon atawan tinapalabas. Sipod day di kinadakas nga inaramid ni Pedro kada Juanito. Sipod idin, nagsardangan day di adamag. Uray dagiti pulis. Timbal na damatan. Gaputa sa anda ang masapulan ti kriminal. Aday tanti silid. Umunag akon. Agtong palaklatan iti pagayatan ni Pedro. Tapno awanan ti pareho. Anak, umay kapay ta intamangan. Palpasak pa dati baspasak, nanang. Manganta pa'y anak ko. Nakaluto akon. Intamangan tanapudot pa'y tisidaan kanin na po'y. Sige, nanang. Sika talaga. Day talag basbasa tararamidam. Wan nanang, tapno lumayingak pa yung agbasa. Malangarodan. Ituloy mo to inton madamdama ti agbasa, ha? Tainta pa'y mangan. Ay, agyaman naka. Nakalaba ako. Nailabak amin ang akawas ni Jovelarde. Ay, kaano lada iti may sa maladaga. Itadakalan. Diyos ko, napatagan kanyak ni Jovelarde. Isuadi mo ka di itulok asumina kanyak, Diyos ko. Nanang, nakalaba kayon? Uwan anak ko. Sige nga rod, nanang. Tulungan kayon amang bagkat iti linabaan nyo. Kan tulungan kayon tumutan namang isampay. Ay na, agyaman na kanak ko. Un gayam, nanang. Agkidawak ko may iti pagbayad ko iti karate. Isumat lagayam akong ditulong ka kanya-kanya. Ha? Ako, nanang, saan mat Talaga mat atulungan kayo nga gisalapay iti linabaan nyo. Alahunan, ikan kay ti pagbayad mo iti karate ako nam. Agyaman ak, nanang, ha? Nagbiit ti panaglabas ti Aldao, Lorna. Aggraduar ni Alex iti elementarya. Agsekundaryan ton. Wan, Pedro. Nalaing ti aputa. Taiso ka no ti first honor kadakwada nga aggraduar. Wan, Pedro. Imala ka niya ka nalaing. Masirib. Pedro. Kat iti daytoy a panaggraduar na. Tong palak ti ingkarik kan kuana. Nga anya? Igatangak iti paltog na. Anya? Paltog? Wen, paltog. Pangusaran na iti paltog. Apay asagutam. Isungarot tikid daw na. Isu asagutak man langen, tapno saan nga agsakit, tinakam na. Anya? Da kayo kapuntok! No diyo kabawilang tiyang trabaho, pues, pumanaw kayo dito yung sanda! Kasanda kami kumamay. Awanan ti sabali apapanan meno di ditoy. Lukas tangaron, di kaya punto-puntog, tanusan, agtalaw kayo langan. Nakatutita ti maalang agbali na trabahador! Nagagat kami, mat. Saan kami nga inana? Nga puta ipaspas na mitag trabaho. Nalain kayong agrason! Hoy! Sigalak lang yan! Apay, kabalampay tagtrabaho dito yung senda? Dandan di mo pa yan maingato dahil tasapin mo. Ita,
nakari ka pa lang. Siga ti rumbang amaikat dito ay. Gaputawan matlangan ti Serbim. Isa pumanaw kan dito yasanda. Sana mabalin dito yako na naglaklakay. Napatag kanyak dito yasanda ni Senyor Juanito. Iso nga urayan niya ti ibagbagam. Sana ka pumanaw. Anyat kinunam? Asyenda dahil di Senyor Juanito? Uy, ukwa dahil di Senyor Juanito. Kastagayam, ha? Wes, dahil nga ti parakan ka. Luis! Awan asyo, tigas kanya kalakayan. Awan asyo! Dahita, tinaskan ka si kalakay. Apakan kang, Mang Baldo! Lakay kang! Sawag! O bakit nakita ni Alex? Sana mabalin. Kamatin ka, Alex! Umad-ado lata ti baka. Mang Baldo, isumot laga mabak ng lata ni Lolo Pedro. Gaputa umad-ado lata ti baka pagkukwartaan na. When, Sir Alex, bud mo ray tanaw nam. Naglawa da ito yung rancho na. Alam sa bagay, sakto amin ti mang tawid iti kinabak na nga. Sigurado da ita. Umay ka, Mang Baldo. Mapantay di asyenda. Kaya't ko tiya ginanay di. Sige, mapantangarudan, Sir Alex. Umanaw tan dito'y rancho. Ay na, una yan na ito'y nga uyak. Saan ba't nangagimbag? Ay, sapay tiyakpay nakaluto. Nanang, ada ko. Ada kagaya mo anak ko. Mabisin kan, tiyakpay nakaluto. Saan ka mabisin, Nanang? Gap-gapok hindi pagadalan. Naladawa kasi mangpat. Gapot at dapay naramid ko. Ay, kasta ka di anak ko. Kimaron samot day ta uyak yo. Saan, anak? Di nagpanunutan. Wala, tayo nakagluto. Akin anak ka, anak ko. Saan, Nanang? Siya kon. Da kayo tiagin na. Ta siya kon tiagluto. Senyor, adon tipimanaw dito yasyanda. Yaputasandan ang maswelduan iti husto. Sana parikot da ita, Baldo. Ala, ingkayag sapol iti lalaki. Wenno, uray babay. Dagiti kayat nati agtrabaho dito asyenda. Sa dino, senyor? Uray sa dino. Tinapatag, umadumanen ti trabahador. Narigat met no agkurang tayo iti trabahador. Saan ang masukay tinalawa dagag? Sige, senyor. Da kamin, tiwakamo iti daytabanan. Ket dagiti mayat nga agtrabaho. Idiretso yun ton dito asyenda. Ket mangrugidan nga agtrabaho. Arreglado, senyor Pedro. Jovelarte, anak. Kumusta ti panagadan mo? Sana kung nagadal, Nanang. Anya, apay ngayon ako. Sana mabalin. Ituloy mo ti akadal, Kaya't ko ang makalpas ka kumanak ko. Uwan, Nanang. Ituloy kong tumatlaan. Ngamno ita. Agsardengak pa lang. Gaputa kaya't ko ti agtrabaho. Pudno nga da basit matmat gadak. Gamsaan nga umanay kadata, Nanang.
Gabot agad adalak pa lang. Ken may sa, masakit kayo. Agadal ka, anak ko. Masapol apalpasam. Uy, nanang. Gam kasi tinakunakon. Ituloy kong ti agadal. Gam no ita. Naskan ngagtrabaho ak. Gaputa masakit kayo. Naskan na may paagas kayo, nanang. Anak ko. Diyak kaya takasta kayo lata, nanang. Iso ang masapol ang may paagas kayo. Dumngit kayo away na trabador. Nang runa, dagiti kastrek pa lang. Tungtungod kami, senyor! Tungtungod kami! Ikari kita kata kayo. Ngay faay ko ti maitutot asweldo. Wenno bingayo iti asyenda. Iswati kayo ko. Agtrabaho kayo kuma iti husto. Tapno may aywa kamangten iti para kada kayo. Nalawag kadimat lang. Nasaya kerod no kasta. Sige. Mabalin yun timang rugi ng agtrabaho. Agtrabaho kayo. Awan ti agkapoy-kapoy. Agyaman ak. Nakadano nakmutlangan iti daytoy nga asyenda. Damag ko nga kasapulan da ditoy iti adu at trabador. Ken, damag ko adakkel ka no ti sweldo ditoy. Padasak man tag damag. Agturungak iti dadya banda. Adda sumungad ang nakakabalyo. Asidagan. Adaytan. Hoy! Ano dararamitan dito eh? Asino ka? Sino nga taday toy? Inasot mo mo't ti paltog mo, kabsat. Sana ka lumapan. Kasta? Anya ti mapasamak iti daytagon daway. Gagayem. Di uliwan na ringgen. Tituloy ti nobela tayo anapaulwan. Lirio! Iti tanap! Nobela ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributaso. Technical and musical scoring John Ligligen. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kan daytoy nga istasyon. Lirio iti tanap!